Moramo razgovarati. Da. Dobro. Sad me slušajte. Želim otpjevati pjesmu koju vjerojatno znate. Pjesma je od jedne jako dobre djevojke. Nema riječi kojima bi ju opisao. Violeta. Por momentos que parezco invisible y solo yo entiendo lo que me hiciste. Mírame bien, dime quién es el mejor. A dobro, što on misli, tko je on? Ne. Čuješ li ti što on pjeva? Posvetio ti je pjesmu. Moju pjesmu. Ne, čekaj, smiri se, ovo nema smisla. Zašto nema smisla? Jel ti se sviđa možda? Ne, ali ja ga ne poznajem. Jeste li tu zbog njega? Što? A ne govori ništa. Leon! Onaj glupan je opet sve pokvario. Leon i ja smo pjevali kao nikad. Kao da smo odletjeli zajedno. Sve je nestalo. Ostali smo samo on i ja. On, ja i Diego koji se ne želi prestati miješati. Što on misli? Leon mora shvatiti da ja mislim isto što i on. Bog, Leon je. Ne mogu se javiti, pa molim vas ostavite poruku. Leon, možemo li razgovarati? Nema se što reći, zar ne? To je tvoje mišljenje, zar ne? Ne, to je ono što vidim i osjećam. Svađa? Ne, nije bitno. Ne shvaćam, Leona. Misli da sam išla na karaoke da vidim Diega. Znači, za sve ovo sam ja kriva. Ne, nisi kriva. Ali bilo bi bolje da si mi rekla da će Diego biti na karaokama. Ne želim da više dolaziš k meni. Nije u redu to što radiš, shvaćaš? Tako ćeš me tretirati. Kako te trebam tretirati? Osim toga, skoro si me uvalio u nevolju. Nisi ni svjestan toga. Još te nisam pozvao van. Ne znam kako da ti objasnim da ne želim ništa s tobom. Da je to istina, ne bi bila ovdje. Znaš li u čemu je problem? Ne poznaješ me. Ne znaš tko sam. Ne znaš ništa. Dobro, Violeta. Samo te tražim priliku da me upoznaš. Kada ćeš shvatiti da ti se sviđam? Pusti moju kćer.